Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di piturâ cui colôrs juscj la bandiere dal Friûl. Di ce colôr isal il fonts de bandiere? A. Vert scûr. B. Vert clâr. C. Celest. La bandiere dal Friûl e à un fonts celest. Duncje, la rispueste juste e je la letare C. Viodìn se o sês bogns di visâsi di ce colôr che e je l'acuile de bandiere dal Friûl. A. Aur. B. Narancin. C. Blanc. L'acuile e je di colôr aur. Vêso induvinât? Ah, ben no. Di ce colôr sono lis çatis, il bec e la lenghe de acuile de bandiere dal Friûl? A. Narancin. B. Ros. C. Maron. Lis çatis, il bec e la lenghe de acuile te bandiere dal Friûl a son di colôr ros. Vêso induvinât? Bravonons!